الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъерал дарсал ккола хаварижал рахъиялъе ругел асбабал абун. Нилъеца гъуркь бицана, гьеб ккола тӀоцебесеб сабаб хаварижал рахъиялъе дагӀба-къец, хилафал бусурбабазда гьуркьур ккарал. Нилъ гьелде нахъ руссулел гьечӀо. КӀиабилеб ккола обществоялда жаниб хӀарамаб жо тӀибитӀи киса-кибего. Гьелъ хӀарамаб жоялда гьуркьусанги Аллагьас рахъизарула мекъиял идеологияби, щайин абунани, «АтӀтӀагӀаму бизрул гӀамал» абун ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб букӀина, тӀагӀам бугила гӀамалалъул мугь, гьелдасан жо бижулеб, лъикӀаб квани лъикӀаб, квешаб квани квешаб. Гьеб буго Аллагьас Суратул Муъминуналъул 51-абилеб аяталдаги хъвалеб бугеб. Гьеб щибин абунани: «Я айюгьар русулу, ле русулал, кулу минат тӀаййибати, нужеца бацӀцӀадаб кванай, вагӀмалу салихӀан, нужеца лъикӀаб гӀамалги гьабе, инни бима тагӀмалуна гӀалим». Дун вугила нужеца гьабулеб жо жинда лъалевлъунин абун. Гьел тафсиразда хъвалелдасан ккола Аллагьас гъоб «кулу минат тӀаййибати вагӀмалу салихӀан», лъикӀаб кванай, нужеца лъикӀаб гӀамалги гьабе абун, лъикӀаб кванай цебе бахъанила гьеб аслу букӀин халабун. Ва нилъеда жакъасеб къуялъ бихьула хӀакъикъаталда обществоялда жаниб хӀарамаб жо тӀибитӀун улеб. Гьеб хӀарамаб жоялъул хӀакъалъулъ ШугӀайбу Багинияс хъвалелдасан ккола тахмисалда: «Ахи, дир вацила, фахуз гӀиззати, дуца жиндир вагӀза бусе, васмагӀ лимавгӀизатин, мунги гӀенекке жинца дуе кьулеб вагӀза-насихӀаталъухъ, вахӀфаз жаварихӀакал багъия мин сухӀутин, дуца дурго къусарал лугбиги цӀунейила гӀенеккуларел, дуе мутӀигӀлъулареб хӀарамаб жо гьелъие кьеялдасан». СухӀт абулеб жо гӀарабаз лугъаталда гьелда абула алхӀалкъу, кӀкӀвай абун, лугъавияб словарияб магӀна. ШаригӀаталда абула алмалул хӀарам, хӀарамаб буцӀцӀийин абун. Гьев ШугӀайбу Багиниясул рагӀи: «Дуца дур лугби цӀуне мин сухӀутин, хӀарамаб жоялдасан, ай гьеб букӀиналъе гӀоло жинца динги баракатги дудасан кӀкӀвалеб». Чиясда лъазе ккола хӀарамаб жоялъулъе лъугьанагӀан, чи вукӀулевлъи жиндир буцӀцӀудасан баракатги бахъизабулев, гьединанго жиндир динги жиндасан инабулев чи. Жакъасеб къуялъ гьеб гӀемераб бу. Гьелъ гъодинал чи жакъасеб къуялъ лъугьула, жодорго хӀарамлъи бахчизе, жодоца садакъа-къулгьаби гьарулеллъун хӀазе. Нижеего цебегӀанго лъарагӀлъиялда вугема, хӀарамалъул бицулаго цо мутагӀилумас абуна, цо районный централдайила цо казинаби ругел заманиялъ Дагъистаналда, цо казиноялъул чияс гӀарацги бачӀун гъосие дугӀа абулеб букӀун буго, цинги машгиталда жаниб халатаб дугӀа, садакъа-къулгьу бачӀидал цӀакъ-цӀакъ халалъиларищ гъоб? Дура нахъа рукӀарал руччабаздасан цо гӀаданалъ занавескаги бурхун аму: «Я Аллагьин, гьав жиндир вас жаниве ккарав гӀадин эвги ккагин, эсул казина сабаблъун хванин жиндир васасул гӀумруйин», – абун. Гьеб бу нилъеда лъази кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан баракат бахъула хӀарамаб жоялъ гӀумруялдасаги буцӀцӀудасаги. Гьелъ нилъеда бихьула, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун вахъизегӀанго, къурайшазул мушрикуназ КагӀба биххизеги биххун, доб загӀипго букӀун балаго, жодое хӀалалаб буцӀцӀул нафакъа гӀечӀеб заманиялъ, Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул заманиялъ букӀаралдасаги доб КагӀба цо дагьаб данде бачана, гьел ХӀижру ИсмагӀил абулеб цебе бугеб круг бугеб бакӀ, гьеб ккула КагӀбаялда жаниб букӀараб бакӀ, цебехун букӀараб КагӀба букӀараб мах. Жодое нафакъа гӀечӀого жодоца гъоб гьитӀин гьабураб, доб КагӀба гьаб рахъалдасан жанибехун цӀараб. Гьел ХӀижру ИсмагӀилалда жанив вугев чиги, гьев КагӀбаялда жанив вугевлъун рикӀкӀула, обязательно муцӀихъан жаниве ине кколаро дуе, жакъа гьеб цо престиж хӀисабалда лъугьун бугеб киниги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелъ гьабуна Аллагьас КагӀба кинавниги чиясул ракӀ цӀалеблъун. Гьел къурайшазда жаниб хӀарамаб жо бугониги гьеб заманиялъ, жагьилияб заманиялъ Аллагьас гьеб риччачӀо КагӀбаялъе жодоца гьеб хвезабиз, гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьев ШугӀайбу Багиниясул рагӀи нилъеца цебехун бицун ана цересел дарсазда: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا», хӀарамаб жо цӀикӀкӀиялъ, шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀаяхъа чӀун багъав къусанила гӀадамал. Багъав къусанила, «لم يلدوا ولدا ولا حفدا», я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила, «إلا فجورا كفورا عاصيا أبدا». Жал рукӀун гуруго квешал, капурал, гӀасиял рукӀун гуруго абадиялъго. Гьелъ абулеб букӀараб ккола ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс: нужеца лъазабейила даран-базар, базаргабазда нужеца лъазеги лъачӀого хӀарамго даран-базарги гьабун, хъизан-агьлуялъе гьеб кунеги кьун, гьел къусизарулеллъун нуж гьечӀого рукӀине. ГӀамал къабул гьабизе кканиги шартӀ гьеб буго, хӀалалаб жо чияс кванай, аварагасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «إن الله طيب», Аллагь вугила вацӀцӀадав, «لا يقبل إلا طيبا», бацӀцӀадаб гурунани Аллагьас къабул гьабуларин абун. Гьеб буго халатаб хӀадисалда жаниб бугеб. Гьединанго гъоб хӀарамаб жо квараб заманиялъ гӀадамал лъугьула жодода жо рагӀаниги угьрибе уларелъун. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула рузман къуялъ шагьар букӀула бусун инел вагӀзабаз, цинги ахӀи-хӀуралда русун имамзабиги, амма рузман лъугӀидал гъоб хутӀба лъалев ватуларо, цӀадагь гуруго бичӀчӀарав ватуларо, кӀвар гьелъул гьабурав ватуларо сунца. ШугӀайбу Багиниясул рагӀиялъе гӀоло гьеб ккола: «قد عمت السحت في الدنيا وقد هلكت», хӀарамаб жо дуниялалъул рукъуб гӀамлъанила, гьеб ккола доб заманиялъ. Цинги рибаялъул банкалги гьечӀеб заман, букермурцкий ишхъол цо конторабиги гьечӀеб заман, гьединго цоги-цогидал хӀарамал розыгрышалги гьечӀеб заман, «وقد هلكت», гъоб хвезеги хванила гъоб буцӀцӀи, «كل الحطمات في البنيان», стройкабазулъ, «قد علكت», хӀарччулъ Аллагьас гъоб хвезеги гьабизе тӀамун вугила. «والاستماع بهم للوعظ قد تركت», гӀадамазила вагӀзаялъухъ гӀенеккиги танила гьеб хӀарамаб жо цӀикӀкӀидал. «قست القلوب», ракӀал къусизе лъугьана, ГӀабдулкъадириясул рагӀи, «وزاد الأمر وانتهكت», амру ишги цӀикӀкӀана, «وانتهكت محارم الله», Аллагьасул шариял хӀукмабиги тана гӀадамаз, гьелъул хӀурмат гьабиги, «من فوق العبارات», бицун хӀал кӀолареб куцалъ. Гьеб буго 400 соналъ цебе хъвалеб ГӀабдулкъадир Сафадияс нилъер заманиялъ ракӀ къуси досда бихьун букӀарани, щибдай дос абилан. Гьединго шариял хӀукмаби тебихьун букӀарани, щибдай дос абилан. Хадуб ШугӀайбу Багиниясул рагӀаби ру: «وأظهر الناس أشراط القيامة فيما بينهم». Гъодин гъоб хӀарамаб жо цӀикӀкӀидал гӀадамазги жодода гьоркьоб къиямасеб къучӀеялъул гӀаламатал загьир гьаруна, «فيما بينهم», жододаго гьоркьор. «شرعوا العادات غير خفي», балъго гьечӀел гӀадаталги лъунила шаргӀалдего данде кколареб заманалъ. Нужеда киб бихьараб, хӀакъикъаталда цо чиясул куцги бухун, дов чи вачӀулев вуго цинги кӀудияв Къайсархан гӀадинан, бидухъ базабун дов цоясул куцги, досул лагас гьанги чӀухӀун, бекун, бухун, досда дандчӀвазе улел цинги Аллагьу акбар ахӀулеб, гьеце цогидаб гьабулеб буго. Гьединанго кечӀ-макъам бихьулеб буго цингиха, цадахъ цинги Аллагь, Аллагь абун, МухӀаммад, МухӀаммад абун, эстрадаялъ бухулеб, кьабулеб, машаллагь абулеб буго. Бале, нилъ ккараб бакӀ. Гьелъ хъвалеб буго ШугӀайбу Багинияс: «قرآنهم رموا خلف الظهور نفيا», жодоца Къуръан мугъзаде нахъе реханила, нахъеги абуна. Щибха лъугьараб цинги? ГӀабдулкъадир Сафадиясул рагӀи, 400 соналъ цебе ШугӀайбу Багиниясул тахмисалда хадуб бачӀулеб бугеб: «وأصبح الخلق في الأمر المريج», гӀадамал лъугьанила цо жуба хъубараб ишалъулъе лъугьан гӀадамал бичӀчӀулареб, «وفي لجج من الجهل», жагьиллъиялъул карачелабазулъе лъугьана, гӀадамазухъ балагьараб заманиялъ цӀудуралищ, гӀанталищ, дин лъалелищ, лъаларелищ бичӀчӀулареб куцалъ, «مع أطواد الموجات», чӀехӀе-чӀехӀиял карачелазул жагьиллъиялъулъе лъугьанил гӀадамал. ШугӀайбу Багинияс хъвадулеб буго: «لم يؤمنوا حق إيمان», жодоца иман лъечӀила хӀакъаб иман лъеялъ, «ليوم حدى», къиямасеб къуялдехун, лъун букӀарани гьезул яшав батӀаяб букӀинанила, «آمنت بالله» кӀалалъ аби гурони щибго жо гьезул гьечӀила. «لو أنهم آمنوا لم ينسوا الوعيد», иман лъун букӀарани, гъозда кӀучезе букӀичӀила гъоз гьарулел гъол гӀамалазухъ Аллагьас кьезе бугеб гӀакъубаги гӀазабги гъозие. «بل آمنوا مكر رب العدل والقودة», жал лъугьанила божараллъун, гӀадлуги къисасги жододасан босулев къиямасеб къуялъ, гьев Аллагьасул имтихӀан хӀалбихьиялда божараллъун лъугьанилел. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. КӀванагӀан нилъ рукӀине кке нилъеца хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб кӀвараб куцалъ батӀалъи гьабулелдасан, батӀалъи гьабулелдасан. Гьелъ Ал-Минаху Саният абулеб тӀехьалда цинги ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго гьадинал рагӀаби. Абу Бакр ат-Тирмизияс рахӀимагьуллагьас абуланила: «ما منع القوم من الوصول إلى الاستدلال بغير دليل». Аллагьас нахъчӀвачӀила къавм Аллагьасде щвеялдасан, жалго ине лъугьун гуруго Аллагьасде малъулев чи гьечӀого. Гьецуха малъулев чи вукӀине ккола загьиралда, батӀиналда батӀалъи гьечӀо. Загьириял гӀулумазулъ батӀалъи гьечӀо, батӀиниял гӀулумазулъ батӀалъи гьечӀо. Жив-живасе рихьизарурал шурутӀалги руго загьирияв гӀалимчи вукӀизе тегъав, батӀинияб тарбия жинца гьабулев муршид вукӀизе тегъав, букьарав чи ккунги данде кколаро, стандартал рекъезе ккола, имамлъун цо чи кквезе кканани, досулъ рукӀине кколел шурутӀал ругев киниги, букьа-букьарав чиясда нахъ бан как бегьуларелъидал, «والركض في الطريق», Аллагьасде улеб нухалъулъ гӀадамал рекериялъги гуруго على حد шагьваталъул нухалда. ТӀарикъат абун жо буго, амма шагьватазул цӀураб тӀарикъат буго. Шагьватазул цӀурабха, على حد шагьваталъул нухалда. Мисалалъе босани, тамада вуго авха, тамада вуго. АхӀулев, абулев, кваналев, ихтилат-кепалда, гьай-гьуялда вуго, динияб рахъ босаниги, гъов чи Аллагьасде кив щулев? Кидавцин щуларо, Аллагьасде щвезе букьарал гӀадамазул напс квегъулеб къагӀида буго, гьеб напс квегъиги бигьаяб жо гьечӀо, букьараб тӀарикъат босаниги, накъшубандияб тӀарикъаталде гьеб цӀагуцӀа захӀматабги буго, гьелъ буго жиб цогидал тӀарикъатаздаса тӀукӀ гьабурабги Аллагьасха. Гьебги нилъеда кӀучазе рекъоларо. Жакъа нилъехъ балагьараб заманиялъ нилъ напс квегъулелищ руго, напс кваназабулелищ руго? Кьеха нилъецаго нилъеего суал, жавабги жив-жив чияс кье жиндир суалалъе. Гьединанго وأكل الحرام والشبهة, шубгьа хӀарамаб жо кванаялъги гуруго, Аллагьасде щвеялдасан гӀадамал нахъ чӀвачӀила. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Амма хӀарамаб жо жакъа нилъер заманиялъ гьелъ кверщел бусун буго кинабго рахъалъ. Нуеца халабе, бича-хисиялъулъ, букьараб ишалъулъ нилъеда бихьула гӀаммаб куцалъ хӀалтӀулеб ришват, даран-базаралъулъ нилъеда бихьула гукки, весабазулъ гьабулеб мукъсанлъи, аслияб абун, цинги оригинал абун бичулебщинаб, махӀцарабщинаб жо. Риба нилъеда бихьула, ал-Имаму АхӀмадица Муснадалда рехсухъе, риба хӀалтӀизабуларесе ахир заманиялъ хӀурагӀги щвечӀого хутӀиларин абун. Больницаби нилъеда рихьула гӀарац кьун гурони унтарасухъ балагьулареб куцалъ, Аллагьасукьа хӀинкъарал чини хутӀизегӀан, гьелги цӀад дагьал гурони ратуларел. Гьел тӀарикъаталъул устарзабазул кӀалъаялда гьез рехсулеб буго мажлисалда, хасго ЧӀикӀа букӀараб, дунияб рахъ бусанила 90% сверун бугила ихлас гьечӀолъиялде. Мисалаби рачулел руго гьал неца рехсарал мисалаби. Хадуб гъос рехсулеб бу диниялги гъоздаго релълъун вугила. Дов махалъ жеги шагьватаз, лаззатаз динияб рахъ мехтизегӀан 90% абураб заманиялъ тӀарикъаталъул устарас жакъа щибха нилъе хутӀун батил? Жакъа нилъе хутӀараб жо буха, бетӀерлъи сабаблъун, кӀудулъи сабаблъун цоцадасан мацӀигъди, цоцаде подлянкабищ абулел гъол жал гьари, цоцал гелелебазулъе тӀилал риччай, цоцаехун батӀа-батӀиял жал хӀай, велъ нилъеда бихьула гьеб чури чурпаялда гьоркьоб цебе улеб гьечӀеб динги. Гьединанго хӀарамаб жо ккеларищ? Имам абун вуго цо чи, анкьида жанив цо нуха гурони вачӀулев гьечӀо, яги анкьида жанив кӀиго нуха гурони вачӀулев гьечӀо. МуцӀрул ахиралда харж бусизе вачӀулев. Гьеб махалъ цинги дибир абулев цӀарги хӀалтӀизабун, гӀумра-хӀежазе хьвадулев. Бечедал чагӀаздасан закагӀат бусарав гьавулев жиндиего. Хадуб цинги цогидаб рахъалдасанги жинца жиндиего санагӀалъи гьабулеб бу динияб цӀаравда, амма жиндир нахъе щибго гьечӀо, факъирасул жив хванани нахъе тезе ирсалъе магӀнавияб куцалъ. ГӀуламаул варасатул анбия абула, гӀалимзаби аварагасул ирсилал ругин абун, аварагас гӀемераб ирс тана нахъе умматалъе, Аллагьасул калам тана, захӀматго жиндихъе рещтӀулеб букӀараб, гӀетӀ бан кӀутулев вукӀарав жив аят рещтӀун хадуб. Гьединанго хӀадисал тана нахъе, чанго хӀадис умматалъе. Гьединанго жинца гьабураб дагӀват тана нахъе, хӀадурарал асхӀабзаби тана нахъе. Жакъа нилъеда цӀеханани, гӀуламау варасатул анбия абун гаргадулев чиясда, ле, магӀарулав, дур ирсалъе щиб бугеб нахъе мун хванани бикьизейин абун, щиб бихьизабилев? Гьеб нилъеда лъазе ккола чиясе жиб гьединан хӀалаллъулареблъи. ХӀалаллъулареблъи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Мударрис вугунани жив мадрасалде вачӀулев тӀехьги хӀадуричӀого, у-у-ту-ту, у-у-ту-ту абун дарсида вукӀулев вуго, ричӀчӀулалел рагӀабазе словаралдеги балагьун гъол ралагьулев, рукъуго хӀадурун вачӀизе ккеларищ-хох? Нижеда лъалей цо учительница йиго. Гъозухъе рукъуве щведал, столалда тӀад бугоан цо хъвараб тетрадь бицатаб. Неца гъолъул бетӀеранчиясда абулеб, гьаб щиб жо балагьизе бейилищина, бегьулин абуна гъос. Балагьана, жиб-жиб къуялъ гъолъ школалде инегӀан хӀадурулеб буго текст, кин дарс байбихьилеб, кин студентазе суалал кьелел, сочинение кинаб хъвалеб, сундаса хъвалеб, кинабго баян гьабун, жиб-жиб чан дарс гъолъ кьезе кколеб бугониги къуялъе, хадуб цинги завучас подпись гьабулеб буго, метер дарс кьезе мун ине бегьулайин абун. Нуеца халабе, чан вукӀуларев мадрасалда учитель рукъуве тӀехьцин бусулареб, мадрасалда гурда кӀала лъун букӀулеб доб тӀехь, нахъасеб къоялъ вачӀарама дубаса рррр абун цӀализе. ХӀакъикъаталда, гьединан мадрасаги балъаргъун, гъубаса бусараб харж дагьаб бугониги хӀалаллъилищ гъосие? Мадрасалда вугин абун цӀаруда гъуркь бусараб закат хӀалаллъилищ гъосие? Динияв абун цугидас гьабураб кумек хӀалаллъилищ гъосие? ХӀалаллъулидухъан вукӀизе ккеларищ ав факъир, 100% гьечӀониги, 50%-алъгӀаги? Гьеб жо жинца цӀунуларев чиясул бицараб вагӀзаги кьураб дарсги рекӀелъе кин лъугьулеб? Гьесул гьеб каламалъ гӀадамазулъ асар гьабилищ? Гьел суалал цӀехезе ккеларищ? Яги общежитиялда воспитатель вукӀулев ва воспитатель абун цӀар буго гъосул, амма щибго воспитание гъосул гьечӀо мутагӀилзабазе. ГӀаврат бахчунищ гъол кьижула, бахчичӀогойищ кьижула, кӀвар гьечӀо гъосул. Цо хӀурадал бакъанида журналалдасан списокги цӀалун, жиндирго комнаталде жанивеги ун, телефоналда жанив вукӀи гуруго, яги вакъфуялъе, садакъаялъе бачӀараб гьуцӀугун чай гьекъулев вукӀун гуруго, хӀалаллъилищ, хӀалаллъуларелъидал. Гьел динияб цӀаруда гӀемераб чуриги чурпаги буго, жакъасеб къуялъ хутӀарабги динияб рахъ нахъе ккеялъе сабаблъун жиб бугеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги кколеб жо, лъазе кколеб жо. Нужеца хал гьабе, цо вехь вугунани, гӀиял вехь яги гӀачиязул вехь, анкьия жан цо нуха гурун вачӀуларев рехъа дев чиясул рехъен букӀулищ? БукӀуларелъидалха, рехъен гьев чиясул букӀулар. Рехъен букӀулареб махалъ гъов чиясул воспитание, тарбияги букӀуларо мадрасаялда. Учитель абун учителасул мударрислъиги букӀуларо, имам абун имамасул имамлъиги букӀуларо. Улел руго лъимал машгиталде Къуръан цӀализейин абун рачӀулу нахърусун, мугӀалим вачӀичӀо, мугӀалим вачӀичӀо, мугӀалим вачӀичӀо. ВачӀулевги анкьида жани цо нухалъ, гьеб жо дагӀватищ кколеб, кколарелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Ва гьединго динияб цӀаравда бугеб ккола, цинги жакъа къуялъ машгьурал нашидал, кӀичӀардизе кӀичӀардун фонограммаялда гъоркьула хӀалчӀахъайца 20, 30 000 гъурущ бусун, бегьилищебха? ХӀанафияз абула, Гьадиятул ГӀалаияталдаги Ибну ГӀабидиница ХӀашиялдаги рехсулеб бугеб, гъодинан муншидас харж дие гьадагӀан кьейилан абизе хӀарамаб бугин абух. Кьунани бусилила гъосховха, бегьунгу тӀечӀила, амма кьейин абизе гъосиего бегьуларин хъвадулеб буго. Нилъеда лъала гьеб жо сунтурлъи кколеблъи, хасго цевеги вахъун кӀичӀардун щибго гъинги жинда бихьичӀого гӀадамалги махсараде ккун, буссун гӀарацги ине ккани, кинаб нич гьечӀолъи чиясулъ букӀизе кколеб, нич гьечӀолъих. Хасго динияб суратги абулеб бугос, Аллагь, Аллагьиланги ахӀулеб бугос, денгидай, денгидайилан лъугӀун хадуб бетӀерги гӀадал абулеб буго. Нилъеца мавлидал какуларо, нилъеца какулеб жо буго, мавлидалги жодоца цингиха цебе ккун, мавлид махсараде ккве, мавлидалда тӀад издеваться гьари, мавлид жодоца ккве, цо базаралда вичулев, тархъулев лагъасул мисалалде, гьеб буго нилъеца какулеб жо. Какулеб жо, амма жиндир нухалдасан гьабулеб жо какизе кканани, дун щив яги цогидав щив, гьелда гьоркьоб батӀалъи лъазе ккеларищ? Цо-цояз абула, имамзабилан, имамзабиги неца какулар. Гьанив Хасавюрталда вуго цо имам, бакъани мехщваралдаса бугули мехщвезегӀан машгиталдаги вукӀулев, туалеталги жинцаго чурулев, каки чурулеб бакӀалги жинцаго чурулев, чин-чин бацӀцӀад гьабун машгитги чӀезабун вукӀулев, хӀакъикъаталда дун гьесул хӀалтӀудаса гӀурцӀуларуго вукӀул. ЛъикӀав имам неца кидав какуларо, гӀаксалда ниж гьединал имамзабазе худамал хъулухъчагӀи руго. Амма имамлъи гьабулевиланги хӀан, Аллагьги махсараде ккун, аварагги махсараде ккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалиб лъин ккун цере ругел чиги реццун, жиндирго маскировкаялъе талагӀуб махсараде ккулев чи, цинги гьев чиха веццейилан дида диналъги абун гьечӀо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда гӀуламаул ахиратги рехсулеб буго, гӀуламаул дунияги рехсулеб буго, ал-Имаму Гъазали гӀалимзаби какулев чи кколаро. Гъодинал чи гӀалимзабилъунги шаргӀалъ рикӀкӀуларо. Хуласатул адабалда щибилан хъвалев вугев ХӀасан устарас, гӀалимзаби абула Аллагь лъалел чагӀазда, Аллагьасдаса хӀинкъун хӀарамаб рехун тулел абулеб магӀна. ХӀарамаб рехун тулех. ХӀарамаб жоялда кӀвалги чӀван, кеп хӀуркьалда вугев чи дин махсараде кколев гӀалимчи ккулищ гъов? Кколарелъидал, Танбигьу Саликиналдаги хъвалеб буго, Ширваниялдаса накълу босун, гӀелмуги лъайги гьечӀого мадрасабахъ мутагӀилзаби махсараде кколев чи вихьанани, гьадав муташайих къватӀив чӀвазавулев киниги довги къватӀив чӀвазавейила, гьев гӀадамал махсараде кколев чи вугин, вере нуж гьесухъе унгейин абухъ. Гьеб буго Танбигьу Саликиналда ХӀасан устарас хъвадулеб жо, фикъияб тӀехь, Ибну ХӀажаразул шархӀ, Ширваниясдаса накълу босун. Гьелъ нилъеда лъази ккола, какиялдаги вецциялдаги гьоркьоб батӀалъи, кинав какулев вуго, кинав веццулев вуго. ЦӀар ккун абулеб бугищ гьечӀищ, цӀар ккун абичӀеб маха жиндего цӀаялъул магӀна щиб бугеб? Умумуз абула, гӀанкӀу бикъарасул гӀадаласа цӀа ине букӀула, имамас цӀурасул бицулеб мадугьал гӀанкӀу бикъарав чиясда кколеб жиндасани дов вагӀза абулеб бугеб абун. Дов цо Дагъистаналъул цевехъан кӀалъалаго, кӀиго рекет вукӀун, цеве рекетазул бицулаго, дозул гъачагълъиялъул цуя-цуясда абуланила: «Смотри, он на меня смотрит», – ил абун. Гьеб эзул гӀайиб буха, гурищ бугебха? Гьеб эзул гӀайиб бугоха. Гьеб эзул гӀайиб буго, берцин хьвадаха, берцина яшав бихьизабе, цингиха, жодор ракӀ унти бихьизабе умматалда, гьединал чагӀаздехун жо абизе нилъеца киб тулеб, хӀур гьезда гьадиб биччаларухъ, хӀурха. Гьеб буго нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.